Que ce matin, le Seigneur bénisse eux. Che il Signore vi benedica stamattina. Et mon quoi là-dedans? E io credo in questo, Que le Seigneur a une grande grâce spéciale préparée pour toute la vie. il Signore ha una grande grazia speciale per voi stamattina e preparato per voi. Vous êtes prêts pour recevoir lui? Siete pronti per riceverlo oggi? C'est lui qui espère en Dieu, lui recevoir la grâce de Dieu. Colui che spera in Dio riceve la grazia di Dio. Laisse tomber sur la tête un moment devant le Seigneur. Abbassiamo i nostri capi davanti al Signore. Nous n'avons rien devant le Seigneur. Noi siamo niente davanti al Signore. Nous que la poussière. Siamo solo che polvere. Nous besoin de aide. Abbiamo bisogno del suo aiuto. Nous besoin de bénédiction. Abbiamo bisogno della sua benedizione. Et ce matin, tu donnes une bonne place. Stamattina sei in un buon posto. Tu peux occuper une bonne position devant le Seigneur. Sta occupando una buona posizione davanti al Signore. Et le Seigneur est là pour aider toi ce matin. E il Signore è qui oggi per aiutarti oggi. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Papa, ton peuple est là. Padre, il tuo popolo è qui oggi, Tu Signore. as une parole, il y a une sémence. Una parola e una seminata. Tu as une parole, de délivrance. Una parola e una liberazione. Et ce matin, nous prions Stamattina prego que ton peuple recevoir de toi, che il tuo popolo riceve da te, dans un bon cœur, nel loro buon cuore, ta parole la tua parola qui encourage, che incoraggia, qui soulage, che dà sollievo, qui libère, che libera, dans le nom merveilleux de Jésus. nel nome di Gesù meraviglioso. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Dans le ciel, Nel cielo Dieu est dans ce trône. Dio ha il suo trono. Dis à ton voisin, dans le ciel, Dieu est dans ce trône. Dio tuo vicino, tuo vicino che nel cielo c'è il trono. Et Dieu est dans beaucoup d'anges dans le ciel. Dio ha tanti angeli nel cielo. Et dans beaucoup de créatures dans le ciel. Sono tante creature nel cielo. Tout ban anges dans le ciel, Tutti gli angeli nel cielo, tout ban créatures dans le ciel, tutte creature nel cielo et Dieu lui-même en personne, e Dio in persona, Lui stesso, je fin élu un homme hanno eletto un uomo comme un ministre. come ministro. Jésus, le ministre de Dieu. Gesù Cristo è il ministro di Dio. Un ministre besoin être élu. Un ministro deve essere eletto. Pas fin pose candidat là-bas, Non ha fatto candidato, mais je fin trouver ma hanno visto que Jésus est digne, che Gesù Cristo è degno. Jésus est parfait Gesù Cristo è perfetto, pour lui capable de venir régner che può venire a regnare la terre. sulla terra. La terre. Sulla terra. Il est capable de diriger la terre. Può dirigere la terra. Il est capable de diriger tous les habitants de la terre. Può dirigere tutti gli abitanti della terra. Et à cause de ça, E per questo Dieu fin envoie Jésus Dio ha mandato Gesù Cristo comme un ministre la terre. come un ministro sulla terra. Un ministre, il a un travail pour lui faire. Un ministro ha un lavoro per fare. La terre qui nous trouvait, un ministre, pas de travail, si je peux coquin. Sulla terra noi vediamo che i ministri che loro non lavorano, rubano soltanto. La terre là qui nous peut trouver, un ministre corrompu. Su questa terra che vediamo i ministri corrotti. Je peux rendre propre du bien. Loro cercano il loro proprio interesse. Je peux rendre propre poste pour remplir. Loro cercano la loro propria tasca per riempire. Mais un ministre travaille, Ma un ministro il suo lavoro il n'est pas pour enrichir lui-même. non è per arricchirsi se stesso. Il n'est pas là pour rendre ce propre du bien. Non cerca il suo proprio bene. Mais un ministre se travaille Ma un ministro del suo lavoro pour rendre du bien ce peuple. per cercare il bene del suo popolo. Un ministre, Un ministro, ce ministère, il suo ministero c'est pour rendre du bien
ce peuple. per cercare il bene del suo popolo. Un ministre, Un ministro, ce travail, il suo lavoro, c'est pour rendre du bien le peuple. per cercare il bene del suo popolo. Laisse-nous ouvrir nous la Bible dans Luc, le chapitre 4. Luca, capitolo 4. Ça, c'est le travail de Jésus qu'il est venu faire l'eau la terre. Questo è il lavoro che Gesù Cristo è venuto sulla terra per fare. Son ministère est écrit dans Luc, le chapitre 4, le verset 18 à le verset 19. Il ministero di Gesù Cristo è scritto nel Luca, capitolo 4, da 18. Le verset 18, je tourne. Tutti voi ce l'avete? Luc, le chapitre 4, le verset 18. Luca, capitolo 4, versetto 18. Il dit, l'Esprit du Seigneur est sur moi. Lo Spirito del Signore è sopra di me. Jésus, l'invite la terre Gesù è venuto sulla terra pour venir accomplir un travail. per adempiere il suo lavoro, Pour accomplir un travail. per accomplire un lavoro. Et ce travail, E il suo lavoro il n'est pas capable de faire sans l'Esprit de Dieu. non può fare senza lo Spirito di Dio. Et Jésus, il approche avec un disciple dans le synagogue Gesù si avvicina con i discepoli nella sinagoga pour dire, per dire: l'Esprit du Seigneur est sur moi. lo Spirito del Signore è sopra di me. Et il y a 7 choses qui arrivaient dans la vie de Jésus. Ci sono 7 cose che succedono nella vita di Gesù. Première chose, c'est l'Esprit du Seigneur qui descend dans la vie. Prima cosa è lo Spirito di Dio che è sceso sulla sua vita. Nous tous nous connaissons Tutti noi sappiamo que quand Jésus tu peux baptiser lui, quando Gesù ha preso il battesimo, Jean-Baptiste que tu peux baptiser lui, Giovanni Battista l'ha battezzato, le Saint-Esprit fin descendre. lo Spirito Santo è sceso su di lui. Et sans le Saint-Esprit, E senza lo Spirito Santo nous ne sommes pas capables de faire nogner la terre. non possiamo fare nulla sulla terra. Les mondes pas connaissent qui sont là ça le Saint-Esprit. Il mondo non sa chi è lo Spirito Santo. Les mondes li pas connaissent qui sont là ça le Saint-Esprit. Il mondo non sa chi è lo Spirito Santo. Les mondes li pas capables de recevoir le Saint-Esprit Il mondo non può ricevere lo Spirito Santo parce qu'ils n'ont pas trouvé lui perché loro non vedono et ils n'ont pas connu lui. e loro non conoscono. Mais l'Église Ma la Chiesa? li connaît qui sont là ça le Saint-Esprit. La Chiesa sa chi è lo Spirito Santo. Sans le Saint-Esprit, Senza lo Spirito Santo nous pas un enfant de Dieu. noi non siamo un figlio di Dio. Nous tous nous ayons l'Esprit, Tutti noi abbiamo uno spirito, les bien mature, è molto maturo, les bien sage, è molto saggio, les bien intelligent. è molto intelligente. Nous capables de faire beaucoup de choses avec nous l'Esprit. Possiamo fare tante cose con il nostro spirito, Nous capables de faire beaucoup bon avec nous l'Esprit. possiamo fare tante belle cose con il nostro spirito, Et nous capables de faire aussi beaucoup pas bon avec nous l'Esprit. ma possiamo fare anche tante cose male con il nostro spirito. Nous l'Esprit, Il nostro spirito il est capable de développer horizontalement partout que nous on vit sur la terre. può svilupparsi orizzontalmente sulla terra. Nous l'Esprit, Il nostro spirito il est capable de connaître, examiner toutes les choses qui sont arrivées dans le passé, dans la terre et dans nous la vie. può sapere e può esaminare tutte le cose che sono successe sulla terra nel passato. Le Saint-Esprit, nous l'Esprit, Il nostro spirito il est capable de faire beaucoup de choses. può fare tante cose, Développement, il sviluppamento, connaissance, la conoscenza, sagesse. la saggezza, Il est capable de développer beaucoup sur la terre. può sviluppare tanto sulla terra. L'homme avec l'esprit, Lo spirito dell'uomo
Il est capable de créer beaucoup de développement sur la terre. può creare un sacco di sviluppo sulla terra. Mais si nous avons envie de développer nous la vie personnelle Ma se noi vogliamo sviluppare la nostra vita personale avec Dieu, con Dio, là nous besoin le Saint-Esprit. qui abbiamo bisogno dello Spirito Santo. Peut-être il y a une personne nouveau au milieu de nous. Può darsi ci sono tante persone nuove a mezzo a noi. Pasteur, per cause le Saint-Esprit, Pastore sta parlando dello Spirito Santo. capable de ne pas connaître qui s'en a ça, le Saint-Esprit. Può darsi tu non sai chi è lo Spirito Santo. Le Saint-Esprit, Lo Spirito Santo il y a une personne è qualcuno plus important. più importante, C'est lui qui cause colui che parla de Dieu. per Dio, C'est lui qui révèle colui che rivela les choses de Dieu. le cose di Dio, C'est lui qui dirige nous colui che ci dirige pleinement vers Dieu. pienamente verso Dio, C'est lui qui n'est pas capable de corrompre. colui che non può essere corrotto, C'est lui qui n'est pas capable de cause pour lui. colui che nessuno può parlare per lui, Il cause seulement pour Dieu. ma lui parla solo per Dio. L'Église, La Chiesa, le peuple de il popolo di Dieu, Dio, sans le Saint-Esprit, senza lo Spirito Santo, il n'est pas capable de faire rien. non può fare nulla. Tu as une pensée. Tu hai un pensiero, Tu penses qu'à dire que moi, mon envie vient un cuisinier. il tuo pensiero puoi dire che tu puoi diventare un cuoco, Tu penses capable de dire que ton envie vient un avocat. il tuo pensiero puoi dire che tu puoi diventare un avvocato, Tu l'esprit capable de dire que mon envie vient un professeur. il tuo spirito puoi dire che io posso diventare un professore. Tout quelque chose qui concerne Tutte le cose che concerne les choses le matérielles, cose materiali, les choses de la terre, le cose sulla terra, tu l'esprit capable de développer. il tuo spirito può svilupparsi, Mais seulement le Saint-Esprit ma solamente lo Spirito Santo est capable de dire à toi qui tu étais en Dieu. puoi dirti tu chi sei in Dio. Seulement le Saint-Esprit est capable de dire à toi Solamente lo Spirito Santo può dirti qui tu capable était en Dieu tu chi sei con Dio et qui tu peux être en Dieu. e tu chi sarai per Dio. Le Saint-Esprit Lo Spirito Santo lui révèle-toi ti rivela le plan de Dieu. il piano di Dio. Et l'Église, E la Chiesa, dans l'Église, nella Chiesa, tout le peuple de l'Église, tutto il popolo della Chiesa besoin connaît bien qui ça là, ça, le Saint-Esprit. devono conoscere molto bene chi è lo Spirito Santo. Parce qu'il y a beaucoup de monde qui viennent dans l'Église. Sono tante persone che vengono in Chiesa, Vous êtes venus pour apprendre quelque chose, loro vengono per imparare qualche cosa, pour recevoir quelque chose. per ricevere qualche cosa, Mais malheureusement, ma purtroppo ils n'ont pas reçu. non riescono, Parce qu'ils n'ont pas laissé le Saint-Esprit ma loro non rilasciano lo Spirito Santo pénétrer dans votre vie. penetrare nella loro vita, Ils n'ont pas laissé le Saint-Esprit loro non lasciano lo Spirito Santo, révéler les choses de Dieu dans votre vie. rivela le cose di Dio nella loro vita. Ministère de Jésus, Ministero di Gesù Cristo il besoin un modèle à suivre. deve essere un modello a seguire. Jésus finit dit à nous, Gesù ci ha detto dans Jean chapitre 14, le verset 12, in Giovanni capitolo 14, 12, il dit, en vérité, je te dis, in verità io ti dico, il dit, si tu crois dans moi, se tu credi in me, tu es capable de faire ce que moi, je peux faire. tu puoi fare quello che io riesco a fare, quello che io faccio. Si tu crois dans moi, Se tu credi in me, tu es capable de faire ce que moi, je peux faire. tu puoi fare quello che io sto facendo Et même, tu es capable de faire plus que ce que moi, je peux faire. e anche tu puoi fare più di quello che io ho fatto. Qui côté li était là? Dov'è questo? Jean 14, le verset 12. Giovanni 14, versetto 12. Il dit que nous sommes capables de faire comme Lili fin faire. Noi possiamo fare come lui ha fatto. Maintenant, dans 1 Jean, chapitre 4, le verset 17, Primo Giovanni capitolo 17. il dit comment Lili était, nous aussi nous étions. Come lui è, anche noi siamo così. Tel qu'il est,
tels que nous sommes, Lydia. C'est-à-dire, nous travaillons, Il nostro lavoro c'est pour imiter le Seigneur, per imitare il Signore, le Seigneur Jésus. il Signore Gesù Cristo. Qui fin arrive lui, Quello che è successo bizarre arrive nous aussi. deve succedere anche a noi. Ce qu'il lui fin faire, Quello che lui ha fatto, nous aussi, nous besoin faire. anche noi dobbiamo fare. Maintenant, Jésus te dit, Gesù ha detto, ce ministère, il fin commencer, il suo ministero ha iniziato, il dit, l'Esprit de Dieu est sur moi. lo Spirito di Dio è su di me. Maintenant, tourne avec ton procès, dis-moi, écoute, est-ce que l'Esprit de Dieu qui appelle le Saint-Esprit lit avec toi? Gira con il tuo prossimo e chiedi se lo Spirito di Dio, che lo Spirito Santo è con te. Le Saint-Esprit est avec toi? Sì, pastore, lo Spirito Santo è con me. Amen. Le Saint-Esprit est avec toi? Lo Spirito Santo è con te? Le Saint-Esprit est avec toi? Lo Spirito Santo è con te? Le Saint-Esprit est capable dans une mesure variée Lo Spirito Santo può essere una misura variata dans toute la vie. nella tua vita, Mais comment un enfant de Dieu, ma come un figlio di Dio, le Saint-Esprit est besoin dans toute la vie? lo Spirito Santo deve essere nella tua vita. Comment le Saint-Esprit vient dans toute la vie? Come lo Spirito Santo può entrare nella tua vita? Et qui fait le Saint-Esprit vient dans toute la vie? E perché lo Spirito Santo deve entrare nella tua vita? Jésus fin dire, Gesù ha detto, ça c'est le premier pas de son ministère. questo è il suo primo passo del suo ministero. Il dit, moi besoin prier Io devo pregare pour que le Saint-Esprit, le consolateur, lui vienne. che lo Spirito Santo, il Consolatore, deve scendere. Premier travail Primo lavoro du Saint-Esprit, dello Spirito Santo c'est lui console-toi. che ti consola, Lui console-toi. che ti consola. Maintenant, moi, j'ai une mauvaise nouvelle pour nous autres. Adesso ho una cattiva notizia, una brutta notizia da darvi. Tant que tu peux vivre la terre, Finché tu vivrai sulla terra, tu peux avoir douleur. tu avrai dolore. Tant que tu peux vivre sur la terre là, Finché tu vivrai su questa terra, tu peux avoir souffrance. avrai sofferenza. Tant que tu es sur la terre là, Finché tu sarai su questa terra, tu peux faire face à une outrage, persécution. farai incontro con delle persecuzioni. Mais Ma dans un moment qui te affligé là, in questo momento che tu sei afflitto, dans un moment qui dans sa douleur là, in quel momento che tu sei in quel dolore, la parole de Dieu lui dit, la parola di Dio dice: heureux ceux qui sont affligés, orgoglio chi è essere afflitto? No, beato chi è afflitto, scusa, car ils seront consolés. ma quando saranno consolati. Un quelqu'un qui est consolé Qualcuno che è consolato par le Saint-Esprit, con lo Spirito Santo il recevoir la guérison de Dieu, riceve la guarigione di Dio, il recevoir la force de Dieu. riceve la forza di Dio. Nous, sur la terre, Noi sulla terra, nous pouvons affliger, noi saremo afflitti, nous pouvons être persécutés, saremo perseguitati, mais le Saint-Esprit, ce travail, ma il lavoro dello Spirito Santo il console nous. ci consolerà. Il dit à nous, prends courage, Ti dice: prendi coraggio, continue à aller, continua ad andare avanti, parce qu'il nous sur la terre. perché noi siamo sulla À terra cause de ça, nous affligés. e per questo noi siamo afflitti À cause de ça, nous dans souffrance. e per questo siamo nella sofferenza. Mais un jour, quand nous quittons la terre, Ma un giorno quando noi lasciamo la terra, quand nous pouvons devant Dieu, quando noi siamo davanti a Dio, nous pouvons ensemble avec Dieu, saremo insieme con Dio, là-bas, pas pour avoir aucune douleur là-bas. lì non c'è nessun dolore, Pour avoir la joie du Seigneur là-bas. lì sarà Là-bas, la pas gioia pour del avoir Signore, cri de l'homme. Pas pour avoir l'homme. lì non c'è l'uomo, Pas pour avoir souffrance, pas pour avoir douleur. non c'è la sofferenza neanche dolore. Qui fait? Perché? Parce que là-bas, nous pouvons dans la joie du Seigneur. Perché lì saremo nella gioia del Signore. Maintenant, tout ce qui me peut dire, Tutte le cose che vi sto dicendo, il est écrit dans la Bible. Ça. c'è scritto nella Bibbia questo. Il est écrit dans la Bible. C'è scritto questo. Aprimi la Bibbia in Giovanni 14, Giovanni 14, versetto 17. verso 17.
Il dit, l'esprit de vérité, Lo spirito della verità, le Saint-Esprit, l'esprit de vérité. lo Spirito Santo è lo spirito della verità. Les mondes, pas pour capable recevoir. Il mondo non può riceverlo. Les mondes, pas pour capable recevoir ça. Il mondo non può riceverlo. Seulement une personne qui fréquente l'église. Solamente qualcuno che frequenta la chiesa. Seulement une personne qui peut marcher avec le Seigneur Jésus, Solamente qualcuno che cammina con lo Spirito Santo, con Gesù Cristo, qui est capable de recevoir le che Saint-Esprit. può ricevere lo Spirito Santo. Tu es capable, bon combien tu as envie, Tu puoi essere buono quanto vuoi dans le monde. nel mondo. Tu es capable de donner beaucoup de choses dans le monde. Tu puoi dare tante cose nel mondo. Il y a beaucoup de monde bon dans le monde. Ci sono tante persone che sono buone nel mondo. Il y a beaucoup de monde fait donation dans le monde. Ci sono tante persone che fanno tante donazioni nel mondo. Il y a beaucoup de monde fait beaucoup de choses, aide beaucoup les autres bandes du monde qui dans un moment difficile. Ci sono tante persone che aiutano le persone che sono molto in difficoltà. Mais pas veut dire que ça pas veut dire qu'il y a le Saint-Esprit. Questo non vuol dire che queste persone qua hanno lo Spirito Santo. Le Saint-Esprit, Lo Spirito Santo c'est l'esprit li bien réservé. è uno spirito che è molto riservato Li seulement appartient à l'Église. e solamente appartengono alla Chiesa Et li seulement appartient à le peuple de Dieu. e solo appartengono alla Chiesa, al popolo di Dieu Dio. est bien jaloux sur l'Église. Dio è molto geloso per la sua Chiesa. Dieu est bien jaloux sur le peuple. Dio è molto geloso del suo popolo. Il donne quelque chose de spécial pour sur l'Église et il donne quelque chose de spécial pour son peuple. Dà qualcosa di speciale per la sua Chiesa e dà qualcosa di speciale per il suo popolo. Il dit, le monde n'est pas pour capable de recevoir l'Esprit, le Saint-Esprit dans sa vie. Dice il mondo non può ricevere lo Spirito Santo nella sua vita Et je pas pour capable de connaître le Saint-Esprit. e loro non possono neanche conoscerlo, Mais nous pour capable. ma noi possiamo saperlo. Qui fait? Perché? Parce qu'il y demeure au milieu de nous. Perché dimora in mezzo a noi Il demeure avec nous. e dimora con noi. Et pour un moment donné, Per il momento il peut demeurer avec nous, dimora con noi, mais après ça, ma dopo questo, il peut demeurer dans nous. ma dimorerà dentro di noi. Frères et sœurs, Fratelli e sorelle, tout le matin, ogni mattina, toute la journée, ogni giornata, dire, dire, confesser, confessate, l'Esprit du Seigneur, il est en moi. lo Spirito del Signore è su di me. L'Esprit du Seigneur, il est en moi. Lo Spirito del Signore è su di me. Et il y a beaucoup d'enfants de Dieu. Sono tanti figli di Dio. Quand matin, quand je te levais, Mattina quando si alzano, je pensais l'esprit des diaboliques, l'esprit de la sorcellerie, les autres. loro pensano che lo spirito di diabolica, lo spirito della L'esprit des stregoneria, maladies, les autres. lo spirito della malattia è su di loro. L'esprit des découragements, les autres. Lo spirito di scoraggiamento è su di loro. L'esprit des faiblesses, les autres. Lo spirito della debolezza è su di loro. L'esprit des noiretés, les autres. Lo spirito del buio è su di L'esprit de la loro. mort, les autres. Lo spirito della morte è su di loro. Mais nous, comme un enfant de Dieu, Ma noi come figli di Dio, première petite chose qu'ils ont besoin de faire, prima cosa che voi dovete fare, Jésus tu fais, quello che Gesù ha fatto, il dit l'esprit du Seigneur lit le moi. lo spirito di Dio è su di me. Si dès le matin, Si dal Comment te mattino, lever? come tu ti tu es alzi, fatigué comme tu as envie, sei stanco come sei, tu n'as pas envie de lever même, non vuoi alzarti, mais te dire, ma tu dici, il pas coûte rien pour te non ti dire, costa niente, il pas coûte toi rien pour te non ti dire, costa niente per dirlo. dire l'esprit de Dieu lit en moi. Dire lo spirito di Dio è su L'esprit di de Dieu me. lit en moi. Lo spirito di Dio è su L'esprit di de me. Dieu lit en moi. Lo spirito di Dio Quand è tu su di me. confesses, quand tu dis, Confessate quando voi lo quand tu dite. dis, Quando tu voi lo retrouves dite. ce qui te veut dire, ça même qui arrive. Quando tu confessa è quello che succede nella tua vita. Maintenant, Jésus, Adesso Gesù, quand il recevait ça l'esprit là, quando ha ricevuto questo spirito, Dieu fin donné un travail pour lui faire. Dio ha dato un lavoro per fare. Son ministère, c'est ça même. Il suo ministero è quello. Aller guérir qui est dans le cœur brisé. Andate a guarire dove chi è, che non il colore spezzato. Quand? Quando? Quand l'esprit du Seigneur lit venu, Quando lo spirito del Signore viene, quand il ouvre nous, quando ungeci le Saint-Esprit lo lit une Spirito petite Santo chose e qualcuno et l'onction lit une autre petite chose. e l'unzione è un'altra cosa.
L'onction, L'unzione c'est la force de Dieu. è la forza di Dio. Le Saint-Esprit, Lo Spirito Santo c'est la présence de Dieu. è la presenza di Dio. Mais l'onction, Ma l'unzione c'est la force de Dieu. è la forza di Dio. Maintenant, un quelqu'un Qualcuno qui confessait, che confessa qui lui dit, e dire le Saint-Esprit, lui, au moi, lo Spirito Santo è su di me, lui, dans moi, la vie, è dentro la mia vita, lui, besoin de dire, Saint-Esprit, maintenant, deve dire lo Spirito Santo adesso, donne-moi de la force. dammi la tua forza, Donne-moi de l'onction. dammi la tua unzione. L'onction qui lève une personne L'unzione che innalza qualcuno, surnaturellement. soprannaturale, Surnaturellement. soprannaturale, Un enfant de Dieu, un figlio di Dio, un enfant de Dieu, un figlio di Dio, sur l'état normal, il suo stato normale c'est vivre è vivere surnaturellement. soprannaturale, Sur l'état normal, ça. il suo stato naturale, Un enfant de normale, Dieu, un figlio di Dio, sur l'état normal, il suo stato normale, comment Dieu finit attendre avec lui, come Dio è aspettato da lui, comment Dieu peut attendre avec lui, come Dio sta aspettando da lui, c'est lui vivre une vie surnaturelle. che vive una vita soprannaturale, Au-delà, oltre, pas par tout l'esprit, non col tuo spirito, mais par le Saint-Esprit. ma con lo Spirito Pas par Santo, toute la force, non con la tua mais forza, par le Saint-Esprit sur la ma con lo force. Spirito della forza, lo Spirito Et della forza, l'onction, mon Dieu, e l'unzione di Dio, lui, pour tous ses enfants, e per tutti i suoi figli, il pas de figure pour donner. non guarda la faccia per Il pas dare, de qui te fait, qui te pas faire. non guarda quello che tu hai fatto, quello che non hai Il donne fatto, toute une personne qui demande. lo dà a tutte le persone che lo Donc, chiedono. une personne est dans le Saint-Esprit dans sa vie. Qualcuno ha lo Spirito Santo nella sua vita, Maintenant, quand le Saint-Esprit est dans un quelqu'un sur la vie, adesso quando lo Spirito Santo è nella sua vita, c'est qu'il a besoin. quello che ha bisogno, L'onction. l'unzione. Dites au prochain l'onction. Dicete prossimo l'unzione, Dites l'onction. l'unzione, Dites l'onction. l'unzione. Connais? Moi, je suis capable à l'école. Io potevo andare a scuola, Je ne pas trop lire même. io non ho letto tanto, Mes amis dans l'école, tu enseignes moi. ma mai alla scuola ci ha insegnato, On fait l'école secondaire. ho fatto la scuola secondaria, Normal, si on fait secondaire, on disait faire primaire aussi. Normal. è normale se io Mais- faccio il secondario, è Mais normale che vado al personne ne primario, dit à moi l'onction. ma nessuno ha mai detto che usava l'unzione. À moi, on déjà où tu tendais avant l'onction. Ah, ma hai già sentito qualcuno che ha detto che l'unzione, cosa vuole l'unzione? Pas tu connais ça. Nessuno sapeva questa cosa. C'est un nouveau kit ça. Questa è una nuova cosa. Comme un computer, il y a un nouveau kit ça. Come il computer è una cosa nuova. Nous, maman, papa, pas tu connais qui est ça computer. Nostro padre e nostra madre non sapevano cosa vuol dire Et computer. dans du monde, il mot, il pas connaît qui est ça computer. Cioè, alcune persone che sono morti non sanno neanche cosa vuol dire Et dans du computer. monde, dans ce monde-là, pour moi, pas beaucoup connaît qui est ça l'onction. Alcune persone che moriranno, ma loro non sapranno cosa vuol dire l'unzione. Qui était ça l'onction? Cosa vuol dire l'unzione? Qui était ça l'onction? Cosa vuol dire l'unzione? Pas tant Non vi sento. Moi, pas tant Non vi sento. Moi, pas tant Non vi sento. Pas tant Non vi sento. Pas tant toi. Cos'è l'onzione? Cos'è l'unzione? C'est quoi l'onction? Herman, c'est quoi l'onction? Qui était ça, c'est suscita l'onction? Società, cosa vuol l'unzione? Qui était ça, c'est priti l'onction? Se la preti, cosa vuol Moi, pas tant l'unzione? toi. La force de Dieu. La forza di Dio. Quand l'Église lui cause l'onction, Quando la Chiesa parla dell'unzione, veut dire la force de Dieu. vuol dire la forza di Dio. Bon Dieu, Dio il envoie nous le Saint-Esprit ci ha mandato lo Spirito Santo pour qu'il est capable de nous la force de Dieu. affinché può darci la forza di Dio. C'est-à-dire, le Saint-Esprit, Vuol dire lo Spirito Santo dans nous la vie, dentro la nostra vita c'est pour donner nous la force de Dieu. è per dare la forza di Dio dentro di noi. Et laisse-moi dire ça. Lascia che vi dico, Satan, il est là Satana è qui pour tirer ça la force. per togliere la vostra forza. Il est capable de décourager, Può scoraggiarvi minimum, minimamente, scapoter. anche per terra, Mais il n'est pas capable tous l'onction de Dieu. ma lui non può toccare l'unzione di Dio. Satan se la met les brûler La mano di Satana brucia quand il touche l'onction de Dieu. quando tocca l'unzione di Dio. Celle qui chose Solo questa cosa dans mon la vie, nella mia vita l'intouchable. è intoccabile.
Satan pas capable de toute l'onction. Satana non può toccare la tua unzione, Il est capable de toutes tes oreilles. può toccare i tuoi Il est occhi, capable de tous tes lisiers. può toccare i tuoi Il orecchi, est capable de toute la main. può toccare anche le tue mani. Mais celle qui chose, Solo questa cosa il n'est pas capable de toucher, che non può toccare c'est l'onction de Dieu. è l'unzione di Dio. L'onction de Dieu. È l'unzione di Dio. Mais maintenant, comment nous perdre Come noi possiamo perdere l'onction de Dieu? l'unzione di Dio? Comment? Come? Come possiamo perdere l'unzione di Dio? Come capi oggi l'unzione di Dio, Marco? Ok? Disobbiamo Dio? Ok? Comment nous capables de perdre l'onction de Dieu? Come possiamo perdere l'unzione di Dio? Perfetto. Comment nous capables d'empêcher un loto rouler? Come possiamo impedire Sì, una assolutamente. macchina andare avanti? Toglie il suo motore. Donc, Jésus il est là. Gesù è qui, Ok? Jésus il est là. Gesù è qui, Il dit, le Saint-Esprit il est là. Lui. lo Spirito Santo è su di me. Le Saint-Esprit, ce travail qu'il fait. Il lavoro dello Spirito Santo cosa fa? Va mettre en zone. Non vi sento, Va mettre en zone. non vi sento. Frère Mohamed, le Saint-Esprit, ce travail? Va mettre en toi. Non ti sento. Oui, frère Vicky? Oui. Mais dans ce moment-là, Ma in quel momento cosa fa? la force de le Saint-Esprit qui lui fait, Lo Spirito Santo cosa fa? le Saint-Esprit qui lui fait, Lo Spirito Santo cosa fa? si nous tire le Saint-Esprit, Se noi togliamo lo Spirito peine à la Santo, force de Dieu. non c'è la À cause de forza ça, di nous Dio. trouvons beaucoup de chrétiens. Tous La les forza- temps plaignés. Noi vediamo sempre i cristiani che piangono, Tous les temps, ils ont des problèmes même. sempre nei problemi. Qui fait? Perché? Parce qu'ils n'ont pas invoqué le Saint-Esprit. Perché loro non La Bible invocano lo dit nous, Spirito Santo. quiconque m'invoquera sera sauvé. Chiunque mi invocherà sarà salvato. Quand on invoque le Saint-Esprit, Quando invoca lo Spirito le Santo, Saint-Esprit il répand sur la force de Dieu dans toi. lo Spirito Santo ti dà la Et tu deviens forza fort. e tu diventi forte. Satan n'est pas capable de toucher l'onction de Dieu. Satana non può toccare l'unzione di Dio, Il n'est pas capable de ça. non può farlo. Celle qui chose, il n'est pas capable de toucher dans toute la vie. Solo la cosa che non può C'est toccare lo l'onction Spirito de Dieu. è l'unzione di Dio. Satan n'est pas capable de toucher le Saint-Esprit. Ça, c'est normal, ça, c'est Satana non può automatique. toccare Ça. lo Spirito Santo, questo è automatico. Quand est dans le Saint-Esprit, Quando c'è lo Spirito Santo, peine à Satan, peine à aucun somme démon. non c'è Satana, non c'è nessun Peine à demone, aucune faiblesse. non c'è nessuna Peine à debolezza, aucune maladie. non c'è nessuna Peine à malattia, aucun découragement. non c'è nessun Parce scoraggiamento, qu'il est Saint-Esprit. perché lo Spirito Il est Santo ensemble avec une è personne. insieme con qualcuno. Le plus important, È poco importante c'est qu'il fait. quello che fai, Le plus important. è poco importante. Mais si tu crois que le Saint-Esprit est avec toi, Ma se tu credi che lo Spirito Santo è con te, le matin, tous les jours, già al mattino, dire, ogni giorno, dire, dire, le Saint-Esprit lo Spirito est là Santo moi. è su di me, L'Esprit du Seigneur est sur moi. lo Spirito del Signore è su di me, L'Esprit du Seigneur est sur moi. lo Spirito del Signore è su di me. Tu es capable Tu de puoi résister, fraiser comme tu as envie. Resistere il freddo come vuoi, Mais l'impossible ma è impossibile pour te tirer ta jaquette, tirer ta palto, morcer dans sa l'hiver là. che tu Vrai pas togli vrai? la tua giacca e il tuo mantello per camminare all'inverno. Tu es capable de gagner chaud comme tu as envie. Tu puoi avere caldo quanto ne vuoi, Mais l'eau, dans Milano, dans sa l'hiver là, l'impossible pour te tirer ta jaquette, te morcer. ma a Milano qui in questo inverno è impossibile togliere la tua giacca per camminare. Comme ça même. È così. Tu es capable fort comme tu as envie. Tu puoi essere forte quanto vuoi, Tu es capable fort comme tu as envie. tu puoi essere forte quanto tu vuoi, Mais tu peux te combattre avec ton adversaire. ma per combattere contro l'avversario Tu as besoin et non le tu Saint-Esprit. devi avere lo Spirito Santo. Et il y a beaucoup du monde et non le Saint-Esprit dans Tante eux. persone hanno lo Spirito Santo dentro di loro, Mais je ne suis pas capable de recevoir sa l'onction du Saint-Esprit. ma Là. loro non possono ricevere questa unzione di Dio. Maintenant, il y a un pas qui besoin faire une petite chose. C'è un passo che dovete fare, c'è qualcosa che dovete fare. Pas obligatoirement. Non è obbligatorio. Quand un quelqu'un est dans le Saint-Esprit, Quando qualcuno ha lo Spirito Santo, sa personne-là est dans l'onction du Saint-Esprit. questa Dans son persona vie. ha l'unzione dello Spirito Santo. Il n'est pas obligatoirement. Non è obbligatorio.
Che fait? Perché? Parce que l'onction de Dieu, Perché l'unzione di Dio bisogna demander. dovete chiedere. Comment? Come? Comment? Come dovete chiedere? Mon l'aime là, mon dans sa part là. Io sono Jésus qua in vient questo dire à passo. moi Gesù mi ha que detto- l'Esprit du Seigneur, il est en moi. Lo Spirito di Dio è su di me. Dis ensemble avec moi. L'Esprit insieme a du me. Seigneur, il est en moi. Lo Spirito del Signore è su di me. Le Saint-Esprit, il est en moi. Lo Spirito Santo è su di me. Ok. Maintenant, comprends ça bien. Quand le Saint-Esprit, il est en du monde, Cercate di comprendere questa cosa qua. Lo Spirito Santo è su qualcuno. l'esprit, le mal, pas capable de rester là-bas. Lo Spirito del male non può rimanere lì. Je peux saisir le principe. Cercate di comprendere questo principio. Je peux réciter, comprends-moi. Cercate di Si comprendermi. quelqu'un est dans le Saint-Esprit, Se qualcuno ha lo Spirito Santo, l'esprit mauvais pas capable de demeurer là-bas. lo Spirito del male non può dimorare lì. Maintenant, nous supposons que nous tous nous sommes dans le Saint-Esprit ici. Supponiamo che tutti noi abbiamo lo Spirito Santo. Saint-Esprit se travaille ça. Lo Spirito Santo sul lavoro questo. Pour donner l'onction. Per dare l'unzione. Mais il ne pas donne l'onction comme ça même. Ma non dà l'unzione così. Et l'onction qui fait à nous besoin. E l'unzione perché noi abbiamo bisogno Parce que la dell'unzione? force de Dieu, ça. Perché questa è la forza di Dio. Sans la force de Dieu, nous ne sommes pas capables de faire travail, bon Dieu. Senza la forza di Dio noi non possiamo fare il lavoro di Dio. Nous ne sommes pas capables de mouver. Noi non possiamo muoverci. Comment nous gagnons l'onction maintenant? Come dobbiamo avere l'unzione di Dio? L'onction, comment elle est venue? L'unzione come vieni? L'onction qui est ça? L'unzione che cos'è? On va mettre en zone. Non vi sento? Ok. Comment elle est venue? Come vieni l'unzione? Comment elle est venue l'onction? Come vieni l'unzione? Oui, quand nous sommes dans le Saint-Esprit, Quando noi abbiamo lo Spirito Santo, il donne l'onction. dà l'unzione. Quand il donne? Quando lo dà? Dis-moi, ok, ça les prend partie, oui, encore. Bessin, tu peux plier en bas? Abbassate ancora un Dis-moi, po'. exact. Quando noi ci umiliamo, L'onction de Dieu, l'unzione di Dio les sorties des pays dans le Saint-Esprit esce fuori lo Spirito Santo quand nous prions. quando noi preghiamo. Maintenant, il n'est pas dépend Non dipende combien nous prions. quante noi preghiamo. Il y a beaucoup de monde. Tante Je persone. pensais que je vais prier un temps, deuxième temps. Pensano che loro pregano un'ora, 2 ore. Je pensais que le Saint-Esprit finit de nous autres le meilleur. Loro pensano che lo Spirito Santo ha dato il migliore. Le Saint-Esprit, il n'est pas donne le meilleur Lo Spirito Santo non dà il migliore de combien tu peux prier. di quanto tu stai pregando. Ou bien de comment tu peux prier. Oppure come stai pregando. Il donne-toi le meilleur Ti dà il migliore dans l'intimité qui te est ensemble avec lui. nell'intimità, quello che tu hai con Lui. Combien tu dépends de lui. Quanto tu dipendi su di Lui. Combien tu as besoin de lui. Quanto tu hai bisogno di Lui. Je connais une fois, non? Sapete, a volte Moi, explique ça dans un terme facile. io vi spiego un termine molto facile. Moi, dans un moment difficile, Su un momento molto difficile. moi, bien besoin aide le Ho Saint-Esprit. molto bisogno di aiuto dello Spirito Santo. Lili le Saint-Esprit. Lui è lo Spirito Santo. Le Saint-Esprit, il comment dire un homme à faire la Lo Spirito Santo è come un uomo. Au téléphone, le Saint-Esprit, Io chiamo lo Spirito Santo, me dire Saint-Esprit, chiedo allo Spirito Santo, oh besoin de toi. ho bisogno di te. Le Saint-Esprit, il compte en moi. Lo Spirito Santo mi ama. Me compte en lui. Io lo amo. Sa intimité, sa l'amour qui moyenne avec lui là. Questa intimità, questo amore che io ho con Lui. Alors, ça il laisse entendre Sai adesso ha sentito? mo besoin lui. Che io ho bisogno di Lui. Il n'est pas pour demander pour qui tu as besoin. Non mi chiederà per che cosa hai bisogno. Il est pour dire que tu étais. Dove sei? Que tu étais. Ti chiederà dove sei. Alors, quand il dit à moi, que moi étais, Quando mi dici dove sei, moi dis allez, tu connais, me trouve-moi dans Piazza Duomo. sai, io mi trovo nel Piazza Duomo. Lui, il n'est pas pour guetter que il était, qui il était, qui est moyen les besoins prend, qui transport les besoins prend, qui dépense les pour besoin faire, à cause les compte en moi,
Et moi, j'ai une relation intime avec lui. Les sorties de lui dans ce lieu, les vignes dans mon rencontre. Peu important que tu étais. Lui non guarda dove è, non guarda i soldi che devi spendere per venire da me, non guarda il tempo, non guarda il luogo, la data, il giorno e l'anno per venire da me, perché io ho un'intimità con lui e io lo amo e lui mi ama. Amen. Mon pas raconte-lui non niente. Io non ho raccontato niente, Zis mondiali, mon bisin toi. solamente ho detto ho bisogno di te. Jour, Il giorno, qui de toutes les cœurs, tutto il cuore, l'expérience, mon pédiazole. l'esperienza che vi sto dicendo, Jour de toutes les cœurs, il giorno del tuo cuore, te dis allez Saint-Esprit, lo dice il tuo Spirito Santo, mon bisin toi. ho bisogno di te. Te trouves sur la force, les répandre toi. Tu vedrai la sua forza rimanere su di te. Te trouver les pour explose sa présence dans ta vie. Tu vedrai lo Spirito Santo esplodere dentro la Et vita. quand il explose sa présence autour de toi, Quando lui esplode la sua presenza su di te, tu as une conviction. tu hai una convinzione Et il amène-toi dans la justice de Dieu. e lui ti porta alla giustizia di Dio Il fait toi venir juste devant Dieu. e ti fa diventare giusto davanti agli occhi di Dio. Et dans un lieu qui appelle le péché, C'è un luogo che si chiama peccato, et dans un lieu qui appelle la justice, un luogo che si chiama giustizia, et dans un lieu qui appelle le jugement. c'è un luogo che si chiama il giudizio, scusa. Le Saint-Esprit, qui lui fait? Lo Spirito Santo cosa fa? Lui amène celui qui est dans le péché, Porta colui nel peccato, lui amène lui dans la justice de Dieu. lo porta al giudizio di Dio Et lui tire une personne qui est en bas la condamnation, en bas jugement. e toglie le persone che sono sotto la condannazione Lui amène eux dans la justice. e lo porta alla giustizia di Dio. Le meilleur travail, il fait. Il miglior lavoro che lui può fare. Et Jésus lui dit, E Gesù dice, l'Esprit du Seigneur est sur moi. lo Spirito di Dio è su di me. Il m'a oint. Il Maintenant, m'ha unto. nous comme un enfant de Dieu, Noi come figli di Dio, Jésus, son ministère, nous besoin imiter. il ministero di Gesù Cristo dobbiamo noi Nous besoin faire imitarlo. pareil comme l'India, Noi pareil dobbiamo comme fare uguale l'India. come lui ha fatto. Le matin, tous les matins, les autres peuples de Dieu commencent à te lever. Voi figli di Dio, ogni mattina quando voi vi Première petite alzate, chose qu'ils ont besoin de dire. prima cosa che voi dovete dire, Qui besoin de dire? cosa dovete dire? Maintenant, autres. Non vi sento. Qui besoin de dire? Cosa dovete dire? C'est Priti par contre qui lui besoin de dire. Il peut Sur la écouter, Priti, non sa cosa stai c'est dicendo. Sujita qui lui peut dire. Oui. Qui te besoin de dire que ça, mon explique autres. Je connais une personne, pas connaît qui s'en là, ça, le Saint-Esprit. Io so perché ho spiegato questa cosa qua in questo modo, perché ci sono tante persone che non riescono a comprendere chi è lo Spirito Santo. Le Saint-Esprit, c'est l'Esprit de Dieu. Lo Spirito Santo è lo Spirito di Dio. Bon Dieu, c'est l'Esprit, ça. E lo Spirito di Dio è il suo Spirito questo. Grand matin, quand tu te leves, Ogni mattina quando ti alzi, tu as besoin de dire, le Saint-Esprit est dans la vie. tu devi dire lo Chi Spirito deve Santo dire? è dentro la mia vita. Qui tu as besoin de dire? Cosa devi dire? Ok. Première petite chose, tu as besoin de dire. Prima cosa che devi dire, Quand tu dis l'Esprit de Dieu, le Saint-Esprit est dans la vie, quando tu dici lo Spirito Santo è dentro la mia vita, tu peux dire, tu peux confesser. tu stai dicendo, stai confessando, Et quand tu peux dire ça, tout l'esprit de fatigue, découragement, tout l'esprit du mal qu'il programmé pendant la journée pour déranger toi, pour détruire toi, qu'il fait se dissiper, se disparaître. mentre tu dici questa cosa qua, che lo Spirito Santo è su di me, tutti gli spiriti maligni, tutti gli spiriti di Je stanchezza, comprends? di debolezza, ti Alors, allontana. tout le matin, Ogni ben, mattina, enfant de Dieu, i figli di Dio, je proclamer voi dovete proclamare, l'Esprit du Seigneur lo est sur Spirito moi. di Dio è su di me, L'Esprit du Seigneur est sur moi. lo Spirito del Signore è su di me. Maintenant, quand le Seigneur, sur l'Esprit est dans nous, Adesso che lo Spirito Santo è su di noi, nous bisons sur la force. noi abbiamo bisogno anche della sua forza. Qui besoin dire lui? Cosa dobbiamo dire? Reste avec nous, Saint-Esprit. Rimane con noi lo Spirito Santo. Marche avec nous, Saint-Esprit. Cammina con noi lo Spirito Nous Santo. allons, Saint-Esprit. Andiamo allo Spirito Santo. Sans toi, mon papa, pour faire non. Senza di te non posso fare niente. Nous allons, Saint-Esprit. Andiamo allo Spirito Santo. Là, le Saint-Esprit, il connaît te besoin, toi, te besoin lui. Allora sai che tu lo Spirito Santo ha bisogno di te. Là, qu'il fait, il met la force de Dieu dans toi. E poi lui mette la forza dentro di Quand te. quelqu'un est dans la force de Dieu, Quando qualcuno ha la forza di Dio,
N'importe quel moment difficile pour paraître devant lui. qualsiasi momento difficile che appare davanti a lui, Dieu se la force pour aider lui pour surpasser la sa forza di difficulté. Dio lo aiuta a sorpassare questo. Te rendre dans une confusion quelque part. Entra in confusione da qualche parte. Le Saint-Esprit lui fait toi surpasse sa confusion là. Lo Spirito Santo ti fa sorpassare questa Il y a un confusione. plan du diable qui peut envie de détruire toi. C'è un piano di diavolo che vuole distruggerti. Le Saint-Esprit lui fait toi saute sa pas là pour qu'il n'y pas gagne droit, touche-toi. Lo Spirito Santo ti fa saltare questo passo per non far toccarti, che non ti tocca. Et dans beaucoup de personnes, Sono tante persone, on arrive juste depuis là. sono riusciti ad arrivare solo a questo posto. Maintenant, il y a encore 5 petites choses qui bisogna arriver. Ci sono 7 cose che devono ancora succedere ancora. Jésus lui dit, Gesù ha detto, l'Esprit du Seigneur est sur moi. lo Spirito del Signore è su di me. Si le peuple de Dieu arrive, comprend ça, Se il popolo di Dio riesce a comprendere questo, ça c'est le travail le Seigneur qui vient appeler nous, vient pour faire. questo è il lavoro del Signore che ci ha chiamato per fare. Dieu fin envoie Jésus pour faire ce travail-là. Dio ha mandato Gesù Cristo per fare questo lavoro. Et Jésus fin envoie moi pour faire ce travail-là. E Gesù mi ha mandato a me per fare questo lavoro. Et moi, je peux envoyer les autres pour faire ce travail-là. E io vi sto mandando per fare questo lavoro. Qui travaille? Quale lavoro? Proclamer que Proclamate Saint-Esprit lit dans ta vie. che lo Spirito Santo è su di te. Son l'onction lit dans toi. Il suo unzione è su di te. Maintenant, quand quelqu'un est dans l'onction du Saint-Esprit lit dans lui, Quando qualcuno ha lo Spirito di Dio e l'unzione di Dio su di lui, sur le cœur pas brisé lui. il suo cuore non è spezzato. Les cas à peine à manger dans la case. Può darsi che non ha cibo a casa sua. Lit dans la joie lui. Lui è nella gioia. Les cas pas réussi dans son banquet de choses. Magari non riesce nelle sue cose, Mais il y a la joie spéciale que Dieu lui donnait. ma ha una gioia speciale che Dio dà. Il y a une parole dans la Bible qui dit, C'è una parola che la Bibbia dice: tu mets dans mon cœur tu mi hai messo nel mio cuore la joie una gioia spéciale speciale qui ban du monde, vous êtes capable de gagner l'abondance des finances, l'abondance des matériels. le persone che possono avere l'abbondanza delle cose, soldi, denaro, materiale, C'est la joie que Dieu lui mettait dans moi là. questa gioia che Dio mi ha messo Qui dentro di me surpasse, c'est la joie qui ban là. sorpassa questa gioia che loro hanno. Et la joie spéciale ça. È una gioia speciale Et questa. Jésus pas seulement la joie lui donnait la paix aussi spéciale. Gesù non dà solo la gioia, ma anche la pace. Il dit, je vous donne ma paix Io vi lascio la mia pace et je vous donne ma paix. e io vi do la mia Et la pace. paix spéciale qu'il lui donnait. È una pace speciale questa. Quand quelqu'un il a le Saint-Esprit dans sa vie, Quando qualcuno ha Spirito Santo nella sua vita, et dans son l'onction dans ta vie, allora l'unzione nella sua vita, tous lesquels il n'est pas triste, il tuo cuore non è triste, tous lesquels il n'est pas rancunier, il tuo cuore non tous è, lesquels il n'est pas abattre, il tuo cuore non è che abbatte, tous lesquels il n'est pas brisé. non è spezzato, Parce que Jésus fin venu, perché Gesù è venuto par son Esprit Saint, con il suo Spirito Santo, lui donne-toi la force. ti dà la forza. Lui dit, tu pour annoncer une bonne nouvelle du monde. Tu andrai a annunciare buone novelle alle En sa persone. l'onction là, Con questa unzione tu pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. tu andrai a guarire le persone che hanno cuore spezzati. Et dans beaucoup du monde, ont le cœur brisé Ci sono sur la terre. tante persone che hanno cuore spezzati su questa terra. Vous êtes bonhomme, il fait quelque chose contre I Dieu. loro Votre mariti hanno madame, il fatto fait tante quelque chose contre cose, Dieu. le loro mogli hanno fatto qualche cosa, Votre patron, il fait quelque chose i contre loro datori di Dieu. lavoro hanno fatto Votre qualcosa maman, contro di papa, il voi. fait quelque chose Vostro contre Dieu. madre e vostro padre hanno fatto Vous qualcosa êtes di le cœur voi. brisé, Voi avete il cuore spezzato les morceaux. e a pezzi. Jésus, première quelque chose qu'il fait, Gesù prima cosa che ha fatto, il guérit les cœurs. guarisci il cuore, Il guérit les cœurs. guarisci il Et cuore. dans une place, la Bible dit nous dans Jérémie 31, Ce il dit, n'est pas in Geremia il pas 31 seulement dice. guérit les cœurs, mais il aussi change le cœur. Non è solo che guarisci soltanto il cuore, ma cambia il cuore. Quand un du monde a un nouveau le cœur, Quando qualcuno ha un nuovo cuore, il est capable de galoper beaucoup lui. può correre tanto, Parce qu'il n'a aucun problème cardiaque. perché non ha un problema di Il cardiaca. n'a aucun arrêt du cœur. Non c'è nessun arresto di cardiaco. Il a un di nouveau le cuore. cœur. Ha un nuovo cuore. Et Jésus finit venu pour donner un nouveau le cœur. Gesù è venuto per un nuovo cuore, Pour changer nous le cœur. per cambiare il nostro cuore. Et maintenant, il n'est pas fini ça même. Non finisce qui, Il dit pour proclamer aux captifs la délivrance. per proclamare la cattività, no, Pour proclamer, per proclamare la benedizione, la liberazione. Luc 4, 18, ça oui? Oui. Oui. Per proclamare la liberazione ai prigionieri. Oui, ban prisonnier, I prigionieri, ban prisonnier. i prigionieri. Jésus fin vin proclame une délivrance pour ban prisonnier. Gesù è venuto per proclamare una guarigione, una liberazione per prigionieri. Emprisonné dans ton malédiction. Essere imprigionati dalla tua Tu maledizione. emprisonné dans la sorcellerie. Tu sei imprigionato con la stregoneria. Tu emprisonné dans la chair. Tu sei imprigionato con la tua carne. Tu emprisonné dans tes pensées. Tu sei imprigionato con il tuo pensiero.
pensiero. Seigneur est venu pour libérer toi. Il Signore è venuto per liberarti. Jésus, c'est lui qui finit libérer sa personne-là, une bien libérée. Gesù è venuto per liberare questa persona è liberato. Jésus finit dire, Gesù les ha filles detto, proclament la délivrance aux captifs. è venuto a proclamare Si la tu- guarigione ai cattivi. Si te sens toi emprisonné, Se ti senti imprigionato, toi qui connais comment te sens toi. tu sai come ti senti. Moi pas capable de connaître comment toi te sens. Io non posso sentire come tu stai sentendo Toi te adesso. connais si te sens toi bloqué. Solo tu che puoi sapere se tu sei Ah, mon bloccato. papa est capable de lever. Non riesco a Ah, mon papa alzarmi. est capable de bouger. Non riesco a Ah, mon papa innassarmi. est capable de faire ça. Non riesco a fare Ah, mon questo. papa arrive à faire ça. Non riesco a fare questo. Le Seigneur dit allez, le Seigneur est venu pour délivrer moi. Dire, il Signore è venuto per Délivrer dans la liberarmi captivité. nella cattività. Mon papa est trouvé bien. Non riesco a vedere Le bene. Seigneur est venu pour faire moi trouver bien. Il Signore è venuto a farmi vedere bene. Mon papa est mort, c'est bien. Non riesco a Le camminare Seigneur bene. est venu donner-moi la force pour me morcer Il bien. Signore è venuto per darmi la forza Pas per rester camminare en bene. captivité. Non rimane solo la Pas cause cattività. seulement captivité. Non parlate sempre del Pas male. cause seulement le mal. Non parli sempre del male. Comment se cause les beaux? Comincia a parlare del bene. Comment se cause la délivrance? Comincia a parlare della liberazione. Tu pas une personne pour non rien comme ça, tu Non sei una persona così. Tu pas une personne inutile. Non sei una persona inutile. Tu pas une personne inférieure. Non sei una persona Le inferiore. Saint-Esprit, il vient descendre dans ta vie. Lo Spirito Santo ha dovuto scendere nella tua vita. L'onction de Dieu, la force de Dieu, il vient descendre dans ta vie. L'unzione di Dio ha dovuto scendere sulla vostra Dieu vita. vient changer tous les cœurs. Dio ha dovuto scambiare il tuo Et cuore. maintenant, il peut donner toi la délivrance. Adesso la liberazione. délivrance. La liberazione. Il y en a beaucoup du monde pas peut trouver Tante persone non sta vedendo bien molto bene ce que Dieu, ce plan, lui était. quello che il piano di Dio Parce que è. la Bible dit, le Dieu de ce monde, il a aveuglé une personne. Perché la Bibbia dice il Dio di questo mondo ha cercato il Beaucoup mondo. de monde, je lisais, je peux trouver, mais je ne peux pas trouver ce qui est besoin de Tante trouver. persone non riescono a vedere. Le diable, il fait trouver quelque chose qui n'est pas besoin. Il diavolo sta facendo delle cose che non devono vedere. Je peux trouver autre inférieur. Loro vedono che sono inferiori. Je peux trouver autre une personne rejetée. Loro vedono rigettati. Je peux trouver autre une personne moins importante. Vedono che loro sono meno importanti. Mes frères et sœurs, Ma fratelli e ne lis sorelle, pas comme ça. non è così. Vous autres lisiez qui peut guetter ça. E i vostri occhi Vous sta autres qui peut vedendo. trouver ça. Voi che sta vedendo questo. Le Seigneur est venu pour délivrer une personne qui est aveugle, la Bible dit. Il Signore ha detto che io sono qua a aprire gli occhi dei ciechi. Tu ne peux pas trouver toi-même qui tu étais. Non stai vedendo quello che sei. Dieu peut trouver toi comme un enfant de Dieu. Dio sta vedendo che tu sei un figlio di Dio. Dieu peut trouver toi comme un guerrier. Dio sta vedendo che tu sei un guerriero. Dieu peut trouver toi comme un homme de prière. Quand prier, Dieu lui répond. Dio ti sta vedendo come un uomo, una donna di preghiera. Dieu peut trouver toi comme un homme de prière. Quand tu pries, le diable peut sauver, peut disparaître. Dio sta vedendo che tu, quando tu preghi, uomo di preghiera, che il diavolo sta Frères et sœurs, je ne pas scappando. connaître ça la prière. Si je connais vraiment ça valait la prière de 1 seconde, 1 minute, 1 temps ou bien 5 minutes. Vrai la prière, Se vuoi qui le conoscere fait? il vero preghiera, Il brise toute une œuvre satanique. spezza ogni opera satanica, Il détruit toute une puissance. distrugge ogni Une potenza. principauté implore devant toi. Il principato implora Toi davanti qui a dis te. arrêtez de prier. Dici, Non smetti pas di capable pregare. d'attendre. Non riesco a sentire. Arrêtez de prier. Smetti di Non pas pregare. capable de Non sortir. riesco a uscirne. Je ne pas qu'on connaisse la prière. Voi non riuscite a conoscere la vostra preghiera, fratelli e sorelle. Quand je prie, Quando voi pregate, Satan a besoin d'obéir à toi. Satana deve obbedirvi. Satan lui a besoin de dire à toi, Satana laisse-moi deve aller. dire, lasciami andare. Regardez, tu as 2000 démons, là, un garçon. Sapete che ci sono 2000 demoni sul bambino. Ce garçon-là, tu quittes son maman, papa sur la case. Questo bambino ha lasciato la casa di sua madre Il e tu dei suoi quittes son genitori. endroit. Ha lasciato anche il suo paese dove Il tu peux abitava. dormir en montagne. Dormiva Il sulla tu peux montagna. dormir au cimetière. Dormiva nel Mais cimitero. quand Jésus finit rentrer Ma quando Gesù è entrato par le Saint-Esprit, con lo Spirito la Santo, puissance de Dieu, tu l'as lit. la potenza di Dio su di Jésus, lui, tu rentrais pour délivrer sa personne-là. Gesù è entrato per liberare questa Son persona. présence, La sua quand presenza, il rentrait, quando è entrato, démons commencent à trembler. il demone comincia a Il tremare. dit, qui fait une vigne là? Dice, perché sei venuto qui? Envoie-moi dans sa place-là. Mandami in questo posto. Plus dernière place qu'il a envoyé. L'ultimo posto che ha potuto mandarlo. Envoie-le là-bas. Mandami lì.
quand est dans la prière fervente, quando c'è la preghiera fervente, Satan lui occupe les dernières places. Satana si occupa l'ultimo Mais quand posto. chrétien il reste en place, E quando il cristiano quand è chrétien il pas posto, connaît qu'il est Saint-Esprit avec eux, quando i cristiani non sanno che lo quand les Spirito Santo è con chrétiens loro, pas connaît l'onction de Dieu li avec eux, quando i cristiani non sanno che l'unzione quand di Dio è con chrétien noi, pas connaît Dieu fin donne eux l'autorité, toute la terre. quando i cristiani non sanno che Dio ha dato l'autorità Que sulla Dieu terra, allez, la force de Dieu peut dovunque suivre voi eux. andate, la Sa- forza di Dio vi segue. Satan lui occupe une place d'un roi dans toute la vie. Satana ti occupa un posto, re nella tua vita. Et quand tu as déjà un roi, E dove c'è già un re, toi ou tu travailles, tu o sei lavoratore ou tu es un captif. oppure sei una Mais cattività. Dieu pas fin appelle nous. Dio non ci ha chiamato. Dieu pas fin appelle l'église Dio non ci ha chiamato la Chiesa pour venir en captivité. per venire in cattività. Dieu peut dire l'église. Dio sta dicendo alla Dieu Chiesa, peut dire son peuple. Dio sta dicendo al suo popolo, Lève-toi. svegliati, Quand tu alzati, pries, prega. Satan lui tombe. Satana Il cade. occupe dernière place dans toute la Lui vie. occupa l'ultimo posto Mais della tua si tu n'as pas vita. prié Ma se tu non preghi par le con lo Saint-Esprit, Spirito Santo, Satan pour dominer toi-même. Satana continua a Il pour dominarti. continuer à dominer toi. Continua a Qui dominarti. t'a décidé? Quale tu decidi? Qui t'a décidé? Cosa decidi? Être dominé Essere ou dominato bien pour dominer? oppure per essere dominato? Jésus lui dit, Gesù ha detto, il envoie nous Dio ha mandato noi pour renvoyer les opprimés libres. per mandare gli opprimi liberi, Ça, i prigionieri un liberi. autre pas ça. Questo è un altro passo. Un autre pas ça. Questo è un altro passo. Dieu fin appelle toi. Dio ti ha chiamato. Dieu fin appelle moi. Dio mi ha chiamato. Ministère de Jésus. Ministero di Gesù C'est Cristo pour aller dans toute la ville, per andare in tutte le città, dans toute la case, in tutte le case, dans la vie de toute personne, nella vita di tutte le persone, pour dire aux autres, per dirvi, bon Dieu sur l'esprit, il toi. lo Spirito di Dio è su Son di te. onction, il toi. Il suo unzione è su Et di il y a te. une bonne nouvelle pour C'è una toi, buona notizia per te, qui est dans la délivrance pour toi. che c'è la liberazione per Il te. y a une guérison pour tous les C'è cœurs. una guarigione per il tuo Il y a cuore. une vue pour les aveugles. C'è una vista per il Il ciechi. y a une guérison, une libération pour les opprimés. C'è una liberazione per i prigionieri. Et qu'une dernière quelque chose, nous besoin là pour proclamer. E l'ultima cosa che noi dobbiamo proclamare, Il y a une grande famine. ce n'è una grande Hier, moi, tu peux expliquer Carestia. les responsables. Ieri ho spiegato ai responsabili. Une grande famine peut venir. Una grande necessità sta arrivando. C'est un prophète Agabus dans Actes des Apôtres, chapitre 11. C'è una grande profeta, Atti di Apostoli, Actes des Apôtres, chapitre 11. Atti 11. Je tout petit peu réunis. Tutti quanti loro erano riuniti. Je parti encore goûte les crises. Loro non hanno potuto assaggiare, gustare la crisi. Je parti encore trouve sa crise là. Loro non hanno ancora visto questa crisi. Sa personne qui est dans sa lieu là, Questa persona che è in quel luogo, et Atti 11, 27 et 28, il dit. Atti 11, 27 e 28. Il dit, en ces temps-là, les prophètes descendirent de Jérusalem à Antioche. In quei giorni alcuni profeti scesero a Gerusalemme, a Antiochia, L'un d'eux, nommé Agabus, e uno di loro di nome Agabo se leva e si alzò et il fit une annonce par l'Esprit. e ha annunciato con lo Spirito. Rappelle-toi bien, Ricordati bene, le Saint-Esprit lo Spirito, lui montre-toi quelque chose dans l'avenir. lo Spirito Santo ti fa vedere cose in futuro. Ton l'Esprit, Il tuo Spirito, si ton l'Esprit se il tuo Spirito peut continuer à vivre dans le passé, continua a vivere nel passato, moi bien sacré pour dire à toi, mi dispiace per dirti, tu peines le Saint-Esprit dans non è toi. lo Spirito Santo dentro di te. Tu pas laisser le Saint-Esprit reste dans toute la vie. Non stai mettendo lo Spirito Santo nella tua vita. Parce que quand tu as le pensée passé, Dove c'è pensiero passato, un homme peut penser avec son pensée. un uomo di pensiero con i suoi Et s'il peut pensieri, penser seulement à quelque chose e solo sta pensando alle cose del passato, terrestre, terrestre, charnel, carnale, c'est tout l'esprit qui veut è manifester. il tuo Spirito che sta Comment manifestando. tu connais le Saint-Esprit dans toute la vie? Come tu saprai che è lo Spirito Santo nella tua vita? Le Saint-Esprit fait toi vivre dans le futur, Lo Spirito Santo fa vivere il futuro, dans le plan de Dieu. nel piano di Tu ne pas Dio. vivre dans ce qui est passé. Tu non vivi Tu ne quello che è pas vivre dans ce passato. qui t'a manqué. Tu non vivi Tu in quello che è vivre dans ce qui est mancanza. promesse de Dieu dans Tu l'abondance. vivi nell'abbondanza di Dio. La Bible dit à Agabus, La Bibbia dice a Gabbo, Dieu fin dit à lui, Dio l'ha detto,
par le Saint-Esprit. con lo Spirito Santo, Le Saint-Esprit pour dire à toi, lo Spirito Santo ti dirà qui te n'a pour arriver demain, quello che succederà domani, qui n'a pour arriver après-demain. quello che succederà dopodomani. À cause de ça, beaucoup du monde dit, E per questo tante persone hey, dicono, tu connais ça, du monde a fini qu'on est avant qu'il puisse arriver. tu sai che questa persona ha già saputo quello che deve succedere Qui fait ça? domani o dopodomani. Parce que Perché? le Saint-Esprit finit permettre lui révéler les choses de Dieu. Perché lo Spirito Santo l'ha permesso per rilevare le cose di Dio. Dans Jean chapitre 16, le verset 13, il dit à nous, Giovanni il pour 16 montrer nous detto. quelque chose de l'avenir. Gli sta facendo vedere le cose del futuro. Et ici, sa personne-là, E qui questa persona, par le Saint-Esprit, con lo Spirito Santo, finit avertir une grande quelque ha chose. avvertito una grande cosa. Il dit pour une grande la famine dans toute la terre. Ci sarebbe una grande carestia su tutto il mondo. Une grande la famine peut paraître dans la vie d'un enfant de Dieu. Una grande carestia sta passando A nella vita stella. dei figli di Dio. A stella. Adesso, À ce terre-là. adesso. Et une grande la famine peut passer dans l'église. C'è una grande carestia che sta passando nella Chiesa Il est dans le monde, e nel mondo mais il peut pénétrer dans l'église. e vuole penetrare anche nella Chiesa. Et la Bible dit à nous, E la Bibbia ci dice, et il arriva, et elle arriva. Ça, la famille là fin vini. questa carestia è arrivato Parce qu'il est Saint-Esprit quand il dit à toi une quelque chose. perché lo Spirito Santo quando ti dice una cosa, Parce qu'il est l'esprit de vérité, perché lo Spirito della verità ça même pour arriver. è quello che succederà. Ça même pour arriver. È quello che succederà. Si un esprit peut dire à toi, Se lo Spirito ti sta dicendo tu peux mourir demain, che tu morirai domani, pas croire dans lui. non credi in lui. Demain, tu peux faire accident, Domani farà un incidente. pas croire dans lui. Non credi in lui. Parce que ça, une mauvaise parole là, Queste cattive parole lui éloigne la foi ti allontanano la fede, et lui crée, lui éloigne la foi et lui crée la paix dans tous les cœurs. allontana la fede e ti aumenta Et la quand paura on a dentro la di te. crainte, Quando tu hai le timore, diable il travaille. il diavolo lavora. Nous besoin dire, Dobbiamo dire, moi si quelqu'un vient dire à moi, se qualcuno viene a dirmi moi pour mourir dans un accident, che io mi morirò dentro un accidente, moi pour un acheter la incidente, cette place, moi vous mettez sur la bouche, vous allez io fermer la comprerò bouche. Jamais un t'aurais dit cerotto, à lo moi metti ça. sulla bocca e Parce lo che dirò, mai succederà questa Moi, cosa a il me. a une alliance avec mon bon Dieu. Perché io ho un'alleanza con mio Dio. Il pas dire à moi ça, jamais. Non mi ha detto mai questo. Jamais il vous dire à moi ça. Mai mi dirà Parce questa qu'il me cosa. connaît mon Dieu, comment il était envers moi. Io so quanto Et Dio me è grande connaît moi verso di comment me. il était envers lui. E so quanto è Et là, grande man, sono, quelque chose, moi pas accepté quand quelqu'un dit à moi. sono le cose che io non accetto quando qualcuno me lo Parce qu'il n'est dice. pas dans le plan de Dieu dans mon vie. Perché non è il piano di Dio nella mia vita. Jamais moi pas croire qu'un jour moi besoin demander un djiboun et bousser manger pour me manger. Mai Jamais chiederò moi a le croire. qualcuno un piatto di pasta di mangiare. Dans n'importe quel pays moi aller. In qualsiasi paese che andrò. Parce qu'il m'a un contrat avec mon papa. Perché io ho un contatto con mio L'india moi dans padre. n'importe quel coin moi pour être. Dovunque io andrò, in qualsiasi angolo del mondo Les andrò, pour cause avec un moineau. parlerà con Les un pour cause avec un uccello. corbeau pour lui donner un boucher manger. Parlerà con un corvo per darmi il Jamais cibo on da va vous dans mangiare. misère. Mai Côte nella mon carestia, dovunque sarò. Et on a un contrat qui est énorme avec Dieu. C'è i contratti che ci sono con Dio. Côté on a une destruction. Dove c'è C'est le distruzione, diable qui vient mettre. è il diavolo che viene a Mais le mettere. Saint-Esprit lui avertit Ma toi lo Spirito Santo ti pour te avverte. prendre une précaution. Prendere cauzione. Ok? La Bible dit, sa personne Agabus là, fin gagne une révélation de la part de Dieu par le Saint-Esprit qui pour la famine. Questo profeta ha avuto una rivelazione da Dio con lo Spirito Santo affinché ci sarà una carestia. Alors, les disciples qui ont fin faire, I discepoli cosa hanno fatto? ils décident pour envoyer Hanno deciso per mandare un secours. e Pour soccorsi les autres frères qui ne peuvent pas passer la famine gli là. altri fratelli che stanno passando con questa carestia. C'est quand la famine est non. Un tempo c'è la carestia. Quand un temps de la famine pour un an. Quando ci sarà un tempo di carestia, C'est quelque chose qui est capable de combattre avec n'importe quelle crise. solo una cosa che può combattere contro le crisi. N'importe qui la famine qui est en dehors. Qualsiasi carestia che c'è fuori C'est l'unité. è l'unità. L'unité. È l'unità. Si l'Église vive dans l'unité, Se la Chiesa vive nell'unità par le Saint-Esprit, con lo Spirito Santo, le Saint-Esprit, il pour qu'on divise sa portion pour chacun de nous. lo Spirito Santo saprà dividere Jamais le autre porzioni pensée. verso gli altri. Les autres qui fréquentent l'Église, Mai dovete pensare che voi ils fate la pour vivre Chiesa, dans le manquement. che voi vivrete nella mancanza. Capables de vivre lui.
magari sta vivendo, mais vous êtes capables sans lui. ma voi potete cambiarlo. Parce que nous ne pas vivre comme le monde. Perché noi non viviamo come il Nous pas mondo, conformer avec le monde, ma noi non confrontiamo mais come il nous mondo, transformer. ma noi ci Nous trasformiamo. transformer. Noi ci À cause de ça, trasformiamo. l'église travaille ça. E per questo il lavoro di chiesa Pour è pousser une personne, spingere le persone, pour arriver à vivre avec le Saint-Esprit. cominciare a vivere con lo Spirito Parce Santo, que le Saint-Esprit, perché lo Spirito Santo il peut donner toi ce qui est nécessaire dans toute la ti vie. darà quello necessario nella tua vita per vivere. Frères et sœurs, Fratelli e sorelle, là, il arrive un l'air. qui è un'ora Quand le monde est en pleine crise, che il mondo è in piena crisi et l'église nous appelle pour vivre dans e l'unité la Chiesa, io vi chiamo per vivere avec le nell'unità Saint-Esprit. con lo Spirito Santo. C'est là qu'ils trouvent délivrance dans toute la vie. È qui che voi vedete la C'est là liberazione nella qu'ils vostra trouvent la vita. guérison dans toute la È vie. lì che vedete la guarigione nella C'est vostra là vita. que nous, l'église, È lì che vedete anche la Chiesa. une dernière petite chose pour bien proclamer. L'ultima cosa che deve proclamare, Année de grâce. l'anno della grazia. Tout le monde peut dire, Tutte le persone stanno dicendo 2014, 2014 tout en pleine crise. sarà piena crisi, Mais nous pouvons dire, ma noi diremo c'est une année de grâce du Seigneur. sarà un anno di grazia per il Signore. Quand? Quando? Quand l'église vit par le Saint-Esprit. Quando la Chiesa vive con lo Spirito Quand Santo. l'église vive dans la puissance de Dieu. Quando Dans la l'onction Chiesa de vive Dieu. con l'unzione di Dio, la potenza Quand di l'église Dio. est un cœur guéri. Quando la Chiesa ha un cuore guarito. Quand l'église est dans la scène tout fini cassée. Quando la Chiesa ha tutte le catene spezzate. Quand l'église peut trouver bon Dieu grand dans l'église. Quando la Chiesa vede che le persone che Que che Dieu Dio è est grand grande dans nella son Chiesa, peuple. che Dio è grande nel suo popolo. Quand l'église est sortie depuis dans ma méprisement, dans ma douleur, depuis dans ma souffrance. Quando la Chiesa vede che esce fuori dalle prigionie, dalle cose cattività, C'est là que l'église est capable de proclamer, frères et sœurs, allora che la Chiesa che può proclamare année de grâce. anno di grazia, Année de grâce. anno di Il y grazia. a du monde en crise, Alcune persone nella crisi, mais toi tu peux acheter la case. ma quando tu comprerai a Il y a casa, du monde en peine, qualcuno che non ha, mais toi tu pas seulement tu es Tu non pour soltanto- prêter aussi. tu c'hai anche da prestare, Parce que le Saint-Esprit lui avertit avant même. perché lo Spirito Santo ti avverte prima. Avant qu'il te tombe dans sa crise là, Prima che tu cadi in questa le crisi, Saint-Esprit peut dire à toi, prends tes précautions. lo Spirito Santo sta prendendo la tua precauzione. À cause de ça, moi, je peux dire, zut, E per questo vi sto dicendo, vive par le Saint-Esprit. vivete con lo Spirito Santo, Marche par le Saint-Esprit. camminate con lo Spirito Santo. Dis chaque matin, Saint-Esprit, te donne-moi la vie. Dite ogni mattina allo Spirito Santo nella mia vita, Donne-moi la force de dammi la Dieu. forza di Dio. Moi, la force pas compter maintenant. La mia forza non conta Moi, la adesso. force pas pour capable de combattre. Con la mia forza non può Mais combattere, tout l'esprit, c'est la force capable de combattre. ma con il tuo spirito posso combattere. Tous tes frères à côté de toi. Tocca il tuo fratello accanto a te. Priez pour lui maintenant. Prega per lui adesso. Priez pour lui maintenant. Prega per lui adesso. Dis-lui, Saint-Esprit, oint lui. Dici, lo Spirito Santo, ungilo adesso. Saint-Esprit, mette la O force Spirito de Dieu Santo, dans metti lui. la forza dentro di lui. Saint-Esprit, guérisse les O Spirito cœurs. Santo, guarisci il suo cuore. Saint-Esprit, casse man la scène Lo de Spirito dans la Santo vie. spezza le catene nella sua vita. Tout man la scène de pauvreté. Tutte le catene a povertà. Tout man la scène des sommaires. Tutte le catene della Tout man mancanza. malédiction qui du monde fin donner. Tutte le maledizioni che l'uomo che ha dato. Tout man la scène des paresses. Tutte le catene di pigrizia. Cassé dans le nom de Si Jésus. spezza nel nome di Gesù. Mon priez toi, Io ti prego, Saint-Esprit, lo Spirito Santo, ouvert sur les yeux, copre i suoi occhi. capable de pas peut trouver. Può darsi non riesce a Qui vedere côté tu gardes le meilleur pour lui. dove tu hai tenuto il migliore. Mais ce matin, Ma stamattina, parce qu'il nous dans l'église, perché noi siamo in chiesa, parce qu'il te promet nous, perché tu ci hai qu'il te promesso vous donne nous les yeux pour trouver, che tu ci darai un occhi, ouvrez-nous les yeux. aprici, Ouvrez-nous les yeux. apri i nostri occhi. Et là, l'examen Sono gli esami, qui m'a pour faire, quello che io devo m'a fare. bloqué. Io sono Et là, bloccato, miraille, c'è dei muri, mon père faire tout io sto facendo pour ogni cosa surpasser. per Mon sorpassarlo. pas capable. Non riesco a farlo. Saint-Esprit, Lo Spirito Santo, c'est la même. adesso, Aide-moi aiutami, pour me trouver au-delà. che posso trovare Pour te oltre. les yeux, mon capable de trouver plus Con loin. i tuoi occhi posso vedere Pour te oltre. les yeux, mon capable de trouver le futur. Con i tuoi occhi posso vedere il futuro. Aspetta la même. Adesso, Aide-moi aiutami. dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Seigneur, maintenant même, Adesso, Signore, libère-moi. liberami. Attaque satanique, Attacca satanica. attaque démoniaque, Attacca demoniaca. attaque malédiction familiale, I problemi attaque familiari. ban nouauté, Gli attacchi l'attaque ban crise. la tenebre. Ce matin, me casser le dans le nom de crisi. Jésus. Lo spezzo nel nome di Libre pour Gesù. moi.
Non è per me. Lis pas pour moi. Non è per Et me. lis pas pour moi. E non sarà per Ce me. matin, Stamattina, par la foi, con la me fede, proclame io proclamo une année un anno de grâce. di grazia. De grâce. Di grazia. 2014. Per Le 2014 monde pour la crise. il mondo sarà in Mais crisi. moi, mon bout dans la grâce. Ma io sarò nella Du grazia. Seigneur. Nel Signore. Du Seigneur. Du Du Signore. Seigneur. Nel Et Signore. du Seigneur. Nel Signore. Cette année, moi, pour Quest'anno marcher avec toi, io camminerò con plus te. bien que les Meglio autres bonnes l'année. che altri anni. Ça l'année-là, les Quest'anno bonnes l'année. sarà un anno Et qui ne m'ont pas oublié. che noi non dimenticheremo Ne m'ont pas mai. oublié. Non dimenticheremo Oui, mai. Seigneur. Cette Signore, année, quest'anno, les bonnes années de grâce Un anno di pour grazia chacun de nous per ciascuno di dans cette noi. église. In questa Dans le chiesa, nom de Jésus. nel nome di Gesù. Chi faire? Perché? Qui faire? Perché? Qui faire? Perché? Parce que l'Esprit du Seigneur, il est en moi. Perché lo Spirito del Signore è Qui su di faire? me. Parce que le Perché? Seigneur, son esprit, il est en moi. Perché lo Spirito del Signore è su di L'Esprit du me. Seigneur, il est en moi. Lo Spirito del Signore è su di L'Esprit du me. Seigneur, il est en moi. Lo Spirito del Signore è su Mon di peine a me. un esprit abattre. Non ho uno spirito Mon peine è un esprit di abbattuto. fatigue. Non ho Mon spirito di peine a un esprit de fatica. découragement. Non ho spirito di Mon peine a un scoraggiamento. esprit de maladie. Non ho spirito di Mon peine a malattia. un esprit de paresse. Non ho spirito di Mon pigrizia. peine a un esprit de fatigue. Non ho spirito della Mon peine a un fatica. esprit de nouveauté. Non ho spirito Mon della peine a un esprit tenebre. de l'amour. Non ho spirito della morte. Moi, dans l'esprit de Dieu. Ho lo spirito di Moi, dans Dio. l'esprit de Dieu. Ho lo Et mon spirito di Dieu, Dio. moi, dans l'esprit de Dieu. Dici Mon lo spirito di proclamez, Dio. moi, dans l'esprit de Dieu. Proclama lo Dans spirito la di vie. Dio nella mia vita. Dans mon vie. Nella mia vita. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Amen. Amen e amen. Vous êtes là ensemble avec moi? Siete qui con me? Proclamez. Proclamate. Proclamez. Proclamate. Continue de dire. Continua a dire. Dans votre la case. Nella vostra Dans casa. votre travail. Nel vostro lavoro. Que vous êtes. Dovunque voi siete. Invoque le Saint-Esprit dans votre la vie. Invocate lo Spirito Santo nella vostra vita. L'église pas avec vous. La Chiesa non è con voi. Ton bon frère c'est pas avec vous. E i tuoi fratelli e sorelle non sono con Votre te. pasteur pas avec vous. Il vostro pastore non è con voi. Mais le Saint-Esprit, il continue, reste avec vous, même si il n'y a personne à côté des autres. Lo Spirito Santo rimane continuamente con voi. Cause avec lui. Parlate con lui. Il y a une personne bien importante. È una persona molto Il y a une importante. personne bien précieuse. È una persona molto preziosa. Reste avec lui. Rimanete con lui. Vive avec lui. Vivete con lui. Je peux vivre dans la joie Voi vivete nella gioia. et je peux vivre dans l'abondance. Vivrete nell'abbondanza. Amen. Amen. On termine par la même. Gloire à Dieu. Finisco qui.